Aningaasanut inatsit ataasinngormat akuerineqarmat Kalaallit Airports aningaasat 2,1 milliard koruunit mittarfiliornissamut qulakkeerpaat. Nuannaaqaagut aamma massakkut tamakkiisumik aamma tapersersorneqarluni taanna suliassaq ingerlaqqissinnaanngormat. Marlunngornermi Qanorooq allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni mittarfittaassat pingasut, tassalu Nuummi Ilulissanilu mittarfiit pioreersut tallineqarnissaat, Qaqortumilu mittarfik nutaaq pilersaarutaasumut naleqqiullugu kingusinnerusukkut naammassineqassasut Kalaallit Airports A/S-imiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Pilersaarutaasoq malillugu Ilulissani Nuummilu mittarfittaassat 2021-mi ammarneqartussaagaluarput. Qaqortumilu mittarfittaassaq 2020-mi. Aningaasannulli inatsisip akuersissutigineqarneratigut pilersaarutit taakku kinguartinneqarput. Pilersaarut nutaaq malillugu illoqarfiit pineqartut pingasut mittarfittaatik 2022-mi atoqqaarfissiorsinnaassavaat. Aningaasanut inatsit ippassaq akuersissutigineqarmat 2022-mi mittarfiit piviusunngornissaat qulakkeerneqarpoq. Aningaasanummi inatsit akuersissutigineqarnerisigut suliat aatsaat iluamik suliarineqarsinnaalermata. Aningaasanut inatsit akuerineqarneratigut Kalaallit Airportsip aningaasat 2,1 milliard koruunit qulakkeerpaat. Nuannaaqaagut aamma massakkut tamakkiisumik aamma tapersersorneqarluni taanna suliassaq ingerlaqqissinnaanngormat. Mittarfiliariniarneqartummi qulakkeerneqarneratigut maanna avataanit aningaasat atorneqarsinnaasunit ujarlerneq iluamik suliarineqarsinnaalerpoq. Massakkut tassa siunnersortissatsinnik nassaareerpugut tassa Den Danske Bank siunnersortissaavarput aningaasanik taakkuninnga atugassatsinnik ujarlernermi. Massakkut pilersaarusiorneq nalinginnaasumik pilersaarusiorneq annertoorujussuaq taanna ingerlavoq. Taamaattumik aasamut neqeroorutsit siulliit takoreerutsigit. Taava atornissamut tassa piareersalissaagut iluamik. Pilersaarutaasoq malillugu Ilulissani Nuummilu mittarfittaasat 2021-mi ammarneqartussaagaluarput Qaqortumilu mittarfittaasaq 2020-mi. Mittarfissat pilersaarut malillugu 2022-mi naammassinissaat naatsorsuutigineqalernera ima nassuiaatissaqarpoq. Uagutsinnut pilersaarusiornermi iluaqutaaginnassapput. Aammalu sanaartornermi aamma iluaqutaanissaa naatsorsuuteqarpoq pissutigalugu sivisunerusumik sananeqarnerani aningaasartuutissat immaqa neriuppugut ikinneruriaannaasut. Taava oqippallaanngilaq taamatut kinguartitsineq? Uanga isumaqarpunga oqippallaartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq pissutigalugu aamma piffissaq tallivarput, taava pilersaarusiorneq tallivarput, sanaartornissaq tallivarput. Kisianni minnerunngitsumillu aamma aningaasatigut massakkut atuinissarput inissipparput. Mittarfiit pingasut katillugit 3,6 milliard koruuninik naleqarnissaanik naatsorsuutigineqartut siulliup sanaartorlugu aappaagu aallartinneqarnissaa Kalaallit Airports A/S-imit naatsorsuutigineqarpoq. Aasamut aallartinnissarput Nuummi naatsorsuutigaarput taava Ilulissani immaqa aamma kingusinnerulaartukkut. Taava Qaqortoq kingusinnerulaartukkut suli aallartinnissaa naatsorsuutigaarput aatsaat aappaaguagu, aappaagunngitsoq. Tassa 2019-imi pissutigalugu sanaartornissaa taanna sivikinnerusussaammat. Aammalu ilaatigut aamma misissuinerit suli naammassivinnginnatsigit Qaqortumi. Kommune Kujallermi borgmesterip Kiista P. Isaksenip Disko Linемut isornartorsiuinera angalatitsiviup akivaa. Ilaatigut borgmesterip isornartorsiuinermini eqqaavaa Nanortalimmi innuttaasunik assigiinngitsisoqartoq matumani billetsit akisuneri tunngavilersuutigalugit. Billetsit akisuneruneri pillugit Namminersorlutik Oqartussat oqaloqatigissallugit Disko Line akisuteqarnermini allappoq. Billetsillu allanngortissinnaassannginnerannut borgmesterip isornartorsiutaanut Disko Line paasinnissinnaannginnerarpoq billetsit tamarmik aallarnissap aqagunnerani utertinneqarsinnaasarnerat tunngavilersuutigalugu. Nassiussat allakkallu qaammatip affaata tungaanut kinguaattoortarnerinik isornartorsiuineq Disko Linep aamma paasisinnaannginnerarpaa. Nassiussallu kinguaattoortoqarsimatinnagu ullut pingasut iluanni assartorneqartarneri erseqqissaatigalugu. 18-inik ukiulik Guðrun Sanimuinnaq Qaqortumi novembarip 12-ani kingullermik takuneqartoq suli ujaarineqarpoq. Innuttaasullu ujaasinermi ikiuunnissaat politiit aammaarlutik kaammattuutigaat. Politiit ujaasinermi innuttaasut ikiuunnissaannik tallimanngormat kaammattuipput, ataasiinnarli saaffiginnissimavoq. Kuujorunssanimuinnaq arfininngornerup unnuaani Qaqortumi imerniartarfik Rock House qimakkaa kingullermik takuneqarpoq. Innuttaasut ujaaseqataallutik quiminni arlaannik pasinartoqarsinnaanersoq paasiniassagaat qinnuigaagut, aammali illoqarfimmi angalaartillutik eqqummaarinnerunissaannik piumaffigissavagut. Laila Fleischer Kujataani politiini aqutsisoq oqarpoq. Qaqortumi ippassaq ualikkut alianartumik pisoqarnera illoqarfimmiut tupassutigalugulu aliasuutigaat. Niviarsiaqqat marluk qulingiluanik ukioqartut aqqusinikkut kuuapqatsinik sisutillutik lastbiilinit aporneqarmata niviarsiaqqap aappaa ajunaarpoq. Qaqortormiut suli ullumikkut tupaqqapput. Sulillunga soralerlunga kalerritsikkama tupaqqaqaanga. Aamma aliasuutigivara. Niviarsiaqqat marluk qulingiluanik ukiullit illoqarfittaami aqqusinermi uani kuuapqatsimik ammut sisutillutik lastbiilinit aporneqarmata niviarsiaqqap aappaa ajunaarpoq. Ernerma angajulliup atuaqatigigamigit taakkua tupannaqaat. Tasersuup Atuarfiani erfalasoq qiteqqusimavoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu sukisaarsaartarfiani erfalasoq aamma qiteqqusimavoq. Tasersuup Atuarfianilu atuartut ilinniartitsisullu sakkortuumik misigisaqarsimammata pisariaqartitsisut ullumikkut tarnip pissusaanik ilisimasalimmit oqaloqatigineqarsimapput. Ippassaq ualikkut Qaqortumi aqqusinikkut ajunaartoqarnera politiit suli sukumiinerusumik misissuiffigigamikku tusagassiuutinut oqaaseqarsinnaanngikkallarput. Aqqusinikkullu sisorartoqartannginnissaa pillugu angajoqqaat meeqqaminnut mianersoqqusisarnissaanik politiit kajumissaaripput. Taamak pisoqaqqinnginnissaa allilersumik qitornaqartup neriuutigaa. Soorunami neriuuteqarpunga allatulli taama pisoqaqqissanngitsoq. Niviarsiaqqap aporneqartup aappaa niaqqumigut kilersimasoq ullumikkut napparsimavimmiit angerlartinneqareersimavoq. Aasaq juunip 17-ianni ajunaarnersuaqarnerata kingorna Nuugaatsiami Illorsuarnilu innuttaasut tassanngaannartumik nunaqarfimminiit qimagutitinneqarput. Taakku ilagaat Illorsuarmiu Pavia Zeeb qimagutitinneqarneranit qaammatit tallimat qaangiuttut KNR-imiit naapipparput. Aalisartoq Pavia Zeeb ilaquttanilu Uummannami maanna najugaqarput. Uummannamulli nuunnerat pilersaarutaanngilluinnaraluarpoq. Juunimmi 17-ianni pisoq suli eqqaamalluinnarpaa. Qaqqamiittut, uanga umiatsiamiittugut kalerrippaannga majuaqullunga. Sakkutuut umiarsuaq Illorsuit qanittuani pereersoq. Oqarpunga sooq, oqarpunga umiarsuarmut ikaasserniaraatigut. Pisut sukkaqisut karrat kangerluani qaqqap sisoorneranik aallaaveqarput. Taamaalillutik Pavia Zeeb ilaquttani Illorsuarmioqatitillu nunaqarfitsik qimattariaqalerpaat. Maannalu Uummannami inooriaaseq Illorsuarni inuunermiit allaaneroqaaq. Ulluugaluarpoq imaluunniit suugaluarpoq ulloq uagutsinnut iseqattaakkunnaarneq ajoratta illunut. Taava maaniileratta tamakku atorunnaarnikuuvugut. Ajunngitsorsuarmik pineqarpugut tamatta nunaqqatigiit. Pavia Zeebikkut Uummannamut tikikkamik timersortarfimmut inissinneqarallartut KNR-imiit aasaq aamma naapippagut. Taassuma kingorna sisamariarlutik nuussimalerput. Aammali aalisartutut inuuniuteqarnerat unittuujusavissimavoq. Aalisarnermummi atortutik nunaqarfimminnut qimattariaqarsimavaat. Taamatut atoqarluni eqqissimananngitsorujuuvoq. Taava inuutissarsiullu aalisarneq ingerlannagu. Taamatut inississinnaanitalu ima akuerilaattorujussuuvoq aallaqqaammut. Pavia, nulia, panitsik ernutartillu maanna qamani illumi killiligaanngitsumik inissinneqarallarput. Innaallagiaq kiassarnerlu kommunimiit maanna akilerneqartarput. Naallu ikiorneqarnertik ajorinngilluinnaraluarlugu kommunimiit ikiorneqartariaqalerneq sungiusimanartinngilaa. Nunaqarfimmiuulluni ila uanga ikiorneqarnissaq pisortani atorusuttanngilarput. Soorlu nunaqarfimmiut ila pisinnaagatta. Soorlu taamatut ikiorneqarneq aappaatigut utoqqaatsinaarlunilu ajukuusaarnarpoq. Uummannap sulluani ajunaarnersuup kingorna inuuneq pillugu nutaarsiassaqartitsivimmiit tassaarsuarmit eqqugaasut oqaloqatigiartorlugit novembarip qaammataani Uummannamiippugut. Pisut oqaluttuarinerni KNR-imi ulluni aggersuni malinnaavigisinnaavatit. Zimbabwemi innuttaasut Inatsisartullu ullumi nuannapput. Zimbabwemi ukiuni 37-ni præsidentioreerluni Robert Mugabe tunuarpoq. Zimbabwemi Inatsisartut siulittaasuata Mugabe tunuarniuteqarluni allagai nunami Inatsisartoqarfimmi, tassa parlamentimi, atuarpai. Hereby formally tender my resignation. Pisortatigoortumik massakkut nalunaarutigissavara Zimbabwemi præsidentitut massakkorluinnaq atuutilersumik tunuarama. DR-ip Afrikami tusagassiisartuata Zimbabwemi pissutsit ima oqaluttuarai. Aqquserngit inunnik tassanngaannaq ulikkaalerput, qittapput biilillu siggartaataat imaaginnavillutik. Mugabep ukiuni 37-ni aqutsisooreerluni tunuarnissaa upperinngingajappaat, Søren Bendiksen oqarpoq. Mugabep nunap tunngaviusumik inatsisaa naapertorlugu eqqartuussivilersuunneqarnissaa Inatsisartunit suliarineqaleruttortoq Mugabe tunuarniarluni nalunaaruteqarpoq. Irakimi niuffaffimmi ullumi qaartartumeerisoqarmat inuit 32 toqutaapput 75-iniillu ikinnerunngitsut ikiligaallutik. Illoqarfimmi 2,2-mi imminut pilliutigaluni saassussisup qaartartut biiliniittut qaartippai. Sakkutuut isumannaallisaallutik nakkutilliisut arfinillit aamma toqutaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Naggasiutissatsinnullu nipilersortartut timersortartullu nuannaajallapput. Timersoqatigiiffimmi katersuiniassatillugit nipilersortartut angalasarnissaannut 1 millioni koruunit aningaasanut inatsimmi immikkoortinneqarput. Tupinnanngitsumillu nipilersortartut timersortartut nipilersortartullumi nuannaarput. Nipi imaattoq illoqarfinni nunaqarfinnilu isorliunerusuniittuni tusarsaanerulissaaq. Timersoqatigiimmi katersuiniassatillutik nipilersortartunik tikisitsinissaminnut Namminersorlutik Oqartussanut aningaasanik qinnuteqarsinnaalissapput. Nutaarsiassarlu nunatsinni nipilersortartut kattuffiannit nuannaarutigineqarpoq. Nipilersortartunut kattuffitsinullu isumalerujorujussuuvoq, alloriarneq siulleq nuannersupilorujussuaq. Assorsuaq nuannaarutigeqaarput. Nunatsinni nipilersortartut sineriammi tusarnaartitsisarnissaminnut piareersimalluarput. Tassa sumiiffiisuulluni tamatta nipilersortartuusugut tikikkusuttorujussuuvugut, qilanaarpugullu aamma uuma periarfissanngortussap atorluarneqarnissaa timersoqatigiiffinninngaanniit tikisitserusuttunik katersuerusuttunillu. Illoqarfinni nunaqarfinniluunniit isorliunerusuni nipilersortartunik tikisitsinikkut sutigut tamatigut sunniuteqarnissaa qularineqanngilaq. Hvis det bliver udnyttet, og at idrætten og kunstneren, Periarfissap atorluarneratigut timersornerup eqqumiitsuliornerullu iluani suliniutinik pilersitsinissaa ilimagaara. Taamatullu ajunngitsunik naleqartitanik pilersitsissalluni, soorlu inuit amerlanerusut aalarusussuseqalernerisigut timersorusulerneratigut. Isorliunerusuni timersoqatigiiffiit unammersuartoqassatillugu angallannerup akisunerujussuata pissutigalugu peqataanngitsoortoqartarpoq. Tamannalu allanngortinneqarsinnaalissaaq. Det vil betyde, at vores klubber ude på Sinerissami klubbitta suliniutitik angalanissanut allanullu aningaassassarsiuussinnaalissavaat, aaqqissuussinikkullu aningaasanik katersisinnaalissallutik. Nunatsinni nipilersortartut kattuffiata siulittaasuata aamma qularinngilaa nipilersoriarnerminni timersoqatigiiffimmut aningaasarsiutaasinnaasallutik piareersimappullu. Tassa taakku kaaviiaartinneqapallassapput annertunerujussuarmillu timersoqatigiinnut iluaqutaallutik. Nipilersortartunullu aamma iluaqutaassaaq angalaqattaarnerulersinnaassagamik. Taava neriuttorujussuuvoq timersoqatigiiffiit taanna periarfissaq atorluarumaaraat. Piareersimavugut. Aningaasaqarnermut inatsimmi kultureqarnermut aningaasat illikartitat katillugit 6,5 millioner koruuniupput. Ilaatigut filmiliortartut sullivissaannut aningaasaliissutaallutik. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.